Bonsoir les enfants. L'histoire du soir va bientôt commencer. Mais avant de poursuivre, j'aimerais te poser quelques petites questions. T'es-tu bien brossé les dents? As-tu déjà enfilé ton pyjama? Et surtout, as-tu fait un gros câlin à tes parents? Parfait. Alors maintenant, installe-toi confortablement dans ton lit. Serre ton doudou contre toi et laisse-toi doucement bercer par le son de cette histoire qui commence. Il était une fois, sur les hauteurs solitaires d'une colline, où le vent gémissait comme un vieil harmonium, une citrouille si énorme que même les corbeaux hésitaient à se poser dessus, de peur qu'elle ne roule dans la vallée. Cette citrouille semblait vivante. Ses flancs luisants respiraient au clair de lune, et parfois, dans le silence, on l'entendait gargouiller comme un ventre trop plein de soupe. Or, tout en haut de la montagne, vivait le Grinch, qui n'aimait rien, ni les enfants, ni leur rire, et encore moins leur fête. Noël l'avait déjà tourmenté, et voici qu'Halloween approchait avec ses lanternes joyeuses, ses bonbons et ses chansons tapageuses. Rien ne lui paraissait plus insupportable que ces petites créatures déguisées, courant de maison en maison, comme si le monde entier leur appartenait. Cette nuit-là, le Grinch aperçut la citrouille géante. Son cœur, qui battait toujours de travers, se mit à palpiter d'une méchante satisfaction. « Voilà l'arme parfaite !» pensa-t-il, ses yeux étroits, brillant d'un éclat vert. « Avec cette citrouille monstrueuse, je vais effrayer tout Chouville. Ils en perdront leurs cris de joie et n'oseront plus jamais sonner à une porte. » Il descendit donc la colline, ses pas grinçant dans les feuilles mortes, et posa ses longues griffes sur la police de la citrouille. Mais au moment où il voulut la pousser, il entendit un son étrange, gloup, gloup, comme si la citrouille se plaignait. Elle se mit à vibrer sous ses doigts crochus, et une bulle d'air s'échappa d'un petit trou, avec un bruit si ridicule que le Grinch rougit jusqu'aux oreilles. Il se retourna aussitôt, croyant qu'un enfant se moquait de lui. Mais il n'y avait que la lune, qui souriait comme une vieille lampe de cuivre dans le ciel noir. Le Grinch serra les dents. « Peu importe, » se dit-il. « Elle sera mienne, cette citrouille. Et avec elle, je deviendrai le maître d'Halloween. » Et la citrouille, énorme et mystérieuse, gargouilla de nouveau, comme pour rire doucement de son nouveau maître. La nuit d'Halloween descendit sur Chouville comme une grande nappe noire brodée d'étoiles. Les petites maisons s'illuminèrent de lanternes et les enfants, vêtus de draps en fantôme ou coiffés de chapeaux de sorcière, couraient joyeusement dans les rues, leurs paniers prêts à se remplir de friandises. Tout cela agaçait le Grinch plus que jamais. Dans l'ombre de la colline, il poussa sa citrouille géante jusqu'au cœur de la place. Chaque effort lui arrachait un grognement, mais il se réjouissait déjà de la peur qu'il allait inspirer. Ses yeux verts brillaient comme deux lanternes mauvaises. Il plaça la citrouille au centre du village et, se dressant de toute sa hauteur, leva ses longs bras crochus. « En voilà assez de vos rires et de vos bonbons !» cria-t-il d'une voix caverneuse. Voyez la terreur d'Halloween. Mais à l'instant même où il prononça ces mots, la citrouille trembla
comme secoué d'un fou rire. Un gargouillis monta de ses entrailles, puis un bruit soudain éclata. Pfft, si sonore, si grotesque, qu'il résonna dans les ruelles pavées. Une odeur curieuse se répandit, mélange de tartes brûlées et de vieux choux cuits. Les enfants, d'abord surpris, se regardèrent, puis éclatèrent d'un rire irrépressible. La citrouille, elle a pété, s'écria un petit vampire en se tenant le ventre. Encore, encore, ajouta une fée en battant des ailes de papier. Le Grinch, lui, demeura figé. Ses oreilles rougirent, son nez se tordit de honte. Ce devait être son triomphe. Et voilà que sa grande arme devenait la risée du village. Mais la citrouille, comme pour se moquer davantage, recommença. Un second paix, plus long, qui fit s'envoler les chapeaux de sorcières et fit trembler les vitres des maisons. Les enfants tombaient par terre, pris de fou rire incontrôlable. La lune, haute dans le ciel, semblait sourire d'un éclat d'argent, comme une vieille grand-mère qui observe malicieusement une farce qu'elle seule comprenait. Et le Grinch, couvert de honte, jura qu'il reprendrait le contrôle de cette citrouille, même si elle riait de lui à chaque souffle. Le Grinch, humilié par les éclats de rire, décida qu'il fallait reprendre sa dignité perdue. Une citrouille qui ose se moquer de lui, quelle insolence! Il sortit de sa poche un vieux couteau, aussi tordu que sa propre âme, et s'approcha du fruit rebelle. « Puisque tu refuses d'obéir, grogna-t-il, je vais te creuser, et ton visage sera plus effrayant que 1000 cauchemars réunis. » La citrouille, brillante sous la lune, sembla retenir son souffle, mais au premier coup de lame, elle répliqua. Un bruit étrange s'échappa de sa chair. Brrr, brrr, un son si ridicule qu'il résonna comme une trompette cassée. De la pulpe éclaboussa le Grinch, parfumé d'une odeur de soupe tiède. Les enfants, toujours rassemblés autour de la place, éclatèrent de rire à nouveau. Une sorcière déguisée glissa à terre tant elle riait. Un fantôme en drap blanc se tordait, roulant sur les pavés. Rouge de colère, le Grinch frappa encore. Mais chaque entaille provoquait un nouveau concert. Tantôt un couinement de souris, tantôt le grincement d'une vieille porte, tantôt un long soupir comme celui d'un vent paresseux. La citrouille ne cessait de chanter sa moquerie. Alors, phénomène étrange, les vitres des maisons se mirent à vibrer. Les balais accrochés aux portes sautillaient comme s'ils dansaient. Et même la fontaine au milieu de la place gargouillait en cadence. Toute la ville semblait rire avec la citrouille. Le Grinch, couvert de pulpe orange, ses longs poils collés à son visage, se sentit plus petit qu'un ver de terre sous la pluie. Pourtant, une étincelle de crainte passa dans son regard. Car cette citrouille n'était plus un simple fruit, mais une créature capricieuse, dotée d'une volonté propre. Et tandis qu'il reculait, tremblant et furieux, la citrouille laissa échapper un dernier souffle sonore, comme un rire triomphal qui monta jusqu'aux étoiles. Le Grinch, ruisselant de pulpe et de honte, ne pouvait accepter d'être tourné en ridicule par un simple légume. Ses yeux brillaient d'une lueur mauvaise et son cœur battait comme un tambour mal accordé. « Assez !» cria-t-il d'une voix qui résonna dans toute la place.
Je dompterai cette citrouille, fut-elle possédée par 1000 démons. Et, d'un bond maladroit, il grimpa sur la rondeur orange, glissant sur la pulpe luisante, agrippant la tige comme un cavalier s'agrippe aux rênes d'un cheval fougueux. Alors, la citrouille vibra. Une première secousse souleva le Grinch de quelques pouces, comme une grenouille sur son nénuphar. Puis, une seconde, plus forte, fit claquer ses longues oreilles contre son crâne. Et soudain, elle éclata d'un grondement sonore, une salve de pets tonitruants qui résonnèrent comme des tambours de guerre. Propulsé dans les airs, le Grinch s'envola tel un sac de chiffon mal cousu. Ses bras s'agitaient en moulinets ridicules, sa bouche se tordait dans un cri muet, et ses jambes battaient comme 2 branches emportées par le vent. Il retomba lourdement au milieu de la place, couvert d'éclats oranges, dégageant une odeur si étrange que même les chiens errants reculèrent, la queue basse. La citrouille, quant à elle, roulait d'elle-même, pétaradant à chaque bond, comme si elle riait de sa propre farce. Les vitres des maisons tintaient, les lampions d'Halloween oscillaient comme des clochettes moqueuses, et les enfants, incapables de résister, chantaient en chœur. « Vive le Grinch citrouille! Vive le roi d'épée !» Le Grinch, effondré, couvrit son visage de ses longues griffes. Jamais, non jamais, il n'avait connu pareille humiliation. Et pourtant, au fond de lui, une peur nouvelle s'installait. Et si cette citrouille n'était pas seulement une plaisanterie du hasard? Et si elle possédait une âme espiègle plus forte que la sienne? La lune, haute et paisible, éclairait la scène comme une vieille conteuse, témoin silencieuse de cette bataille absurde entre l'orgueil et la farce. La nuit s'étendit sur Chouville, claire et brillante, comme si chaque étoile avait allumé une petite lampe au-dessus du village. Mais ce ne fut pas le scintillement du ciel qui retint l'attention des habitants. C'était le vacarme tonitruant de la citrouille géante qui roulait d'elle-même dans les rues pavées. À chaque bond, elle lâchait un souffle sonore, tantôt bref comme un hoquet, tantôt long comme un cor de chasse. Les vitres tremblaient, les portes claquaient, et les poules effrayées se mirent à pondre dans la nuit. On eût dit que toute la ville dansait au rythme grotesque de ce fruit indocile. Les fantômes, sortis de leur cachette, se tordèrent de rire et oubliaient d'effrayer. Les sorcières, chancelant sur leurs balais, manquèrent de tomber, tant leurs épaules étaient secouées par le fou rire. Même les vieux épouvantails des champs, qui n'avaient jamais bougé d'un brin de paille, semblaient pencher la tête pour écouter cette symphonie de paix. Quant aux zombies, réveillés par ce vacarme, ils sortirent de leur tombe en trébuchant. Mais au lieu de gronder, ils commencèrent à marcher en cadence, tapant des pieds comme une armée maladroite. Et bientôt, l'un d'eux esquissa un pas de danse. Le reste suivit, et la place se transforma en bal grotesque où vivants et morts se mêlaient dans un tumulte joyeux. Le Grinch, lui, se tenait à l'écart, les bras croisés, le visage encore maculé de pulpe orange. Il voulait rester sévère, terrible, méchant comme toujours. Mais ses lèvres tremblaient. D'abord un rictus, puis un sourire, et enfin un éclat de rire, aussi vrai qu'inattendu, jaillit de sa gorge. Et dans ce rire, il y avait quelque chose de nouveau. Non plus la moquerie ou la méchanceté, mais la surprise enfantine de découvrir que l'on peut être emporté malgré soi par la joie des autres.
La citrouille, éclatant d'un dernier souffle sonore qui fit frissonner les étoiles, semblait l'applaudir. Lorsque l'aube se leva sur Chouville, elle trouva le village couvert d'éclats orange et parfumé d'une odeur étrange, mélange de sucre brûlé et de potage aux choux. Mais au lieu d'un désastre, c'était une fête. Les enfants dansaient encore autour de la citrouille géante. Les fantômes bâillaient de rire et les sorcières, épuisées, faisaient sécher leurs balais au soleil. Au centre de la place, couvert de pulpe et de pépins, se tenait le Grinch. Il avait voulu être le maître de la peur, mais le voilà devenu le bouffon d'Halloween. Et pourtant, chose singulière, nul ne se moquait de lui avec cruauté. Les enfants lui offraient des morceaux de bonbons. Les sorcières l'invitaient à se joindre à leurs chansons. Et même les zombies frappèrent des mains pour le faire sourire encore. Alors, la citrouille, comme animée d'une volonté douce, se mit à rouler doucement jusqu'à lui. Elle émit un dernier souffle sonore, ni trop fort ni trop faible, presque comme un soupir d'amitié. On aurait dit qu'elle lui parlait, d'une voix qu'on n'entend qu'avec le cœur. Il est parfois plus doux de faire rire que de faire peur. Le Grinch baissa la tête. Son cœur, qui battait autrefois de travers, semblait reprendre un rythme plus paisible. Lui qui n'avait jamais aimé les fêtes se retrouva, malgré lui, au centre d'une parade improvisée. Les enfants le hissèrent sur la citrouille et tous défilèrent dans les rues en chantant « Vive le Grinch citrouille! Vive le roi d'épée !» Et la lune, encore pâle dans le ciel du matin, souriait d'un air complice, comme une grand-mère qui connaît le secret des farces et des pardons. Ce fut ainsi que, sans l'avoir voulu, le Grinch devint non pas le maître de la peur, mais le roi joyeux d'un Halloween inoubliable. Et depuis ce jour, on raconte à Chouville qu'une citrouille peut rire aussi fort qu'un enfant. Si seulement on l'écoute avec assez de patience. L'histoire est maintenant terminée. J'espère qu'elle vous a plu et qu'elle vous a fait voyager. À présent, il est temps de fermer les yeux, de te laisser aller au sommeil et de plonger dans de jolis rêves. Allez, hop hop hop, au dodo!